Dyna'r lein gyntaf, nice dîm ni'r llall i ennill yn lan drwy gydol y gêm hyd yn hyn. Wyata hi. A gallai rwystro na meddwl gyfarnwr, mae dreichiau fe ar len. Dwi'n cefnogwyr Pontypridd ddim yn cytuno. Hwrac sy'n gwisgo 15, mae'n ddyn tal am gefnwr, chwedd rodfedd a thair ohono fe. Unwaith eto, Gethin Jenkins yn torfel. Ie, yn fywiog o gwmpas y lle, a'r dacl yn un gre. Ac maen nhw yn siglo y gwyddelod ar hyn o bryd gyda brwdrydedd a grym i chwarae am ddiffynol. Os mae'n edrych fel bod y ffordd ar dill yma Pontypridd wedi mabwysadu, yn rhoi gwyddelod dan pwysau, dyna chi'r leiniau Pontypridd yn llwyddo gyda'i rhain nhw. Dwi ddim yn glân pob tro, ond yn sicr yn rhoi lot o bwysau ar y gwyddelod yn y lein yr elfen yna. Ac wrth gwrs, yr rhaid cofio nawr bod nhw wedi colli Steve Williams, oedd yn ffynhonnell iddyn nhw yn y lein. Glenn Delaney yr eilydd, mae'n 6-5, mae'n 19 stôn a mwy. Gyda'i gilydd yn un uned yn gyrru ar hyd y tir yna. Sawl gwaith ni wedi gweld Ponty wneud hwn trwy'r tymor. Advantage, wait! Ni wedi cael kick-off gwaherwydd hi. Sweeney, mae drwy'r bwlch. Neb ar iasgoddau hyd yn hyn. Nawr maen nhw'n dechrau cyrraedd. Rob Dixon wedi gweud bod y fantes drosodd. Gareth Wyatt yn crwydro ar hyd y tir, daeth e draw i'r asgell chwyth i gynorthwyo i gael ei gais cynnar i'r tîm. Wel, mae Danaher yn camsefyll dos bosib y gwisgo saith. Bach yn statig yw'r symudiad yma, a mae'r dyfarnwr yn dal i chwarae mantes fan hyn. Nawr mae'r rhaich e lawr. Y ddaw yn ôl. Dim ond am un cymal fel arfer mae Rob Dixon yn caniatau y fantes. Dwi ddim yn un o'r dyfarnwyr yma sy'n gadael pethau fynd lan, gymal ar ôl cymal ar ôl cymal, a gyna dod â nhw'n ôl. Wel, oedd e'n pitrysgar yng nghanol cae, ac pan ddaeth e'n ôl, wel, Sweeney fan hyn yn gael y bel allan yn Llydan. Fel chi'n gweld, nhw'n sefyll yn stond yn cymryd y bel, ac cryfder Sunny Park, a mae fi'n ffeindio fe'n anodd felly ennill tir. A dyna chi gadarnhad fod y gwynt yn ei herbyn nhw. Welson ni'r Cymro, Steve Williams yn gadael Genefach. Rei, beth yw ei broblemau? Wel, newyddion drwy gwrs o Steve Williams, mae'n ei datgymalu i fi ysiw, a maen nhw'n cael problem cael i ddod iddi nôl yn iawn, felly bydd e ddim nôl yn amser, a fydd e ddim nôl ar y maes y prynhaw yma. Wel, Siom iddo fe, Siom i ni hefyd, Gwyn, ond ni'n edrych mlaen at weld siwr mae Steve yn chwarae, oherwydd mae pawb yn sôn i fod e'n cael cyfnod da dros ben lan fan hyn gyda'r gwyddelod. A pwy o wyr gallai perfformiad grymus y prynhawn yma bod wedi ddod i fe ar yr awyren i De Affrica. Ar ei ffordd mae Kerry Sweeney, Paul John yn cynorthwyo. 15 metr mas Pontypridd. Mevin Davies yn neud gwaith y mewnwr. Dyma nhw, mae'n y bwrpas, mae'n y gyflymdran y symudiad. Newid y cyfeiriad nawr, Brett Davy a hi. Duncan Bell, y prop, dwi'n credu ddath i gynorthwyo. Mae'n dod nôl yn araf. Gareth Wyatt os neb gydag e. O, bron am mynd i hunan. Nawr Michael Owen. Michael Owen nôl tu fewn. Mae'n ail gais gwych i Pontypridd. Gethin Jenkins y prop. A maen nhw lan at 12. Wel, chwarae teg i Pontypridd. Mae'n ei popeth yn iawn. Cadw nhw'r bel am sawl cymal o'r chwarae. Am y nedgar, aros am y cyfle i ddod. Gath e nôl, gol adlan cynnig oedd hwn. A the wedyn ar rediad nodweddiadol, curo o fenten rwydd, y pas o'r llawr yn parhau'r chwarae. Gethin Jenkins ar y tu fewn. Wel, mae wedi cael tymor gwych mor belled, mae pethau'n mynd o well ac yn well iddo fe. Dyma ni, yr ymgais yn mynd am y gol adlan, y ffin mynd amdano fe. Y sylwch ar y chwaraewyr yn dod yn rhoi cymorth iddo fe. Ar y tu fewn, Gethin Jenkins i'na. Gwych. Davy yn falch i fod nhw wedi sgori yn agos at y pist am yr ail dro. Cymaint haws ychwanegu'r ddoi bwynt. Dyna'r gŵr. Gwyn, dwi'n gwybod yn bod ni'n eiog yng Nghymru o fynd dros ben llestri pan welwn ni chwaraewr ifanc yn disgleirio. Ond os bosib nad oes na yrfa disgleir i'r gŵr yma ar y lefel ryngwladol ucha un yn ystod y blynyddoedd sydd ei ddod.
os yw'n cadw mlaen i ddatblygu fel